Hkristu hta hkungga tsawra ai, RVA shingkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe e ngwipyaw shani rai u ga, ngu na shakram dat nngai law. Htani htana asak lu na matu, dai ni nang ngai yawng gaw shakut taw nga ga ai re. Htani htana asak nga ai ngu hpe ma, anhte nang ngai kam ai majaw, dai ni nang ngai nawku jawng sa taw nga ai, nawku hpung a sharin shaga ai lam ni hpe anhte hkan shakut nga ga ai re. Mai kaja lam hpe e galaw nga ai, tinang a hkum hpe e ndang nyet nga ga ai re. Htani htana asak nga ai hpe n kam ai rai yang, dai ni nang ngai nawku jawng sa na lam ma n nga ai, mai kaja lam galaw na lam ma n nga ai, bai na tinang a hkum hpe ndang nyet na lam ma n nga ai rai nga ai. Dai htani htana asak lu la na matu gaw, anhte a prat hta e n lagu ai, n tara ai lam ni mung n galaw ai, masha mung n sat ai, dai tara ni hpe hkan sa ai hte sha n ngut ai hku re. Rai nme, tinang galaw ra ai shani shagu na mai kaja lam galaw ai, galaw ging ai hpe mung tinang shani shagu galaw ra ai hpe e galaw ra nga ga ai re. Galaw ging ai lam ni hta masha hpe e karum shingtau ai lam ni lawm ai, aten tup lu karum na gaw n re ai re, yawng hpe ma lu karum na gaw n re ai. Rai tim, kadai hpe e karum la na ta? Ya ahkying ten hta e, nang ngai a shalan shabran ai ga, ga si ga ngau ra taw nga ni law law rai nga, anhte a makau grup yin hta e. Tinang a aten hpe e ra kadawn taw nga ni law law rai nga, tinang a nsen hpe e, tinang a madat mara ya lam ni hpe e ra kadawn taw nga ai ni law law rai nga ga ai re, anhte a makau grup yin hta e. Nang ngai hta nga ai n-gun atsam hte e kaji kadun taw nga ai ni hpe karum shingtau na lam galaw mai nga ai. Karai Kasang gaw anhte nang ngai yawng hpe e n-gun atsam jaw da sai re. Htani htana asak lu na matu, tinang madu da lu ai hta na matsan mayan ai ni hpe e karum shingtau ai, garan kachyan ai myit masa rawng ra nga ga ai re. Dai rai majaw, tsawra hkungga ai nu wa ni e, anhte a asak aprat hta e, anhte dinghta ga ntsa e nga ai hkying ten hta e, anhte shakut shaja nga ai lam ni yawng gaw, dai htani htana asak nga ai ngu hpe kam ai, dai htani htana asak hpe e madu na matu, dai ni nang ngai gade n chyi n mu ai, ru yak kyin dut ai lam ni hkrum katut ai rai timung, shakut shaja nga ai, tinang a myit ra sharawng awng ai lam ni law law rai nga ai, rai timung, tinang a myit masa lam ni hpe ndang nyet let e, Karai Kasang a myit yaw shada lam, Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe e hkan shatup ai dai gaw, dai htani htana asak hpe e lu mayu ai, ra taw nga ai majaw, dai ni nang ngai shakut nga ai rai nga ga ai re. Tsawra nu wa ni, ya ahkying ten hta e, ya aprat hta e, anhte a myit masa hku grai asak hkrung mayu na re. Kalang lang gaw, anhte a asak prat hta e makam masham gawng kya wa ahkying ten ni nga na re. Dai rai majaw, anhte nang ngai ya ahkying ten hta e, dinghta ga ntsa e nga ahkying ten hta shakut shaja nga ai lam, ndang nyet nga ai lam ni yawng gaw, dai htani htana asak lu la na matu re. Tsawra hkungga nu wa ni, anhte nang ngai ya ahkying ten hta e, Adventu ngu Madu Yesu Hkristu Mesia du sa wa na, dai htani htana asak hpe la sa wa ya na rai nga, Ma Yesu hpe ala nga ai hkying ten rai nga ga ai re. Htani htana asak hpe e la sa wa ya na rai nga, Ma Yesu hpe la nga ahkying ten hta e, anhte a myit ra ai lam ni, myit tsaw myit dap ai lam ni, n hkru n kaja ai lam ni, dai ni tinang a hkum hpe ndang nyet kau let e, dai htani htana asak a madu rai nga ai Mesia Madu Yesu Hkristu hpe e hkap tau hkalum la lu hkra, anhte a myit masin salum ni hpe e sharai lajang let e hkawm sa wa ga.